Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Selvi Aprila Desdawati. Saya mahasiswa dari IMDS Institut Medika Dr. Gigi Suherman. Saya kuliah di sana mengambil jurusan D3 Kebidanan. Semester 4. Di sini saya akan menjelaskan tentang etika batuk dan flu. Nah, banyak orang yang salah langkah dalam batuk dan flu menggunakan telapak tangan. Niatnya sih bagus, tapi belum tentu benar. Sekarang kalian pikir, kalian batuk terus bersin gitu loh, menggunakan telapak tangan. Nah, terus kalian ketemu dosen, ketemu temen, otomatis kan berjabat tangan. Nah, bakterinya itu kan menyebar ke tangan teman. Nah, belum tentu benar. Nah, di sini saya akan memberikan contoh etika batuk bersin yang benar. Contoh pertama yaitu menggunakan tisu. Tutup hidung dan mulut di saat batuk dan flu. Contohnya kayak gini. Hashim, tutup. Terus kalau batuk juga tutup kayak gini. Nah, bekas tisu ini itu dibuang ke tong sampah. Jangan buang sembarangan ya. Contoh kedua, menggunakan lengan baju. Contohnya kayak gini. Hashim, atau nah, itu etika batuk yang benar. Dan pastikan di saat kalian batuk, flu, menggunakan masker. Supaya orang lain tidak tertular. Nah, sekarang kalian sudah tahu kan etika batuk dan bersin yang benar atau flu yang benar. Nah, jangan sekali-kali kalian di saat batuk dan bersin menggunakan telapak tangan. Nah, sekian dari Selvi, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa follow IG di bawah sini.